Timnyo ni tadanga tu. Suak lagu ni. Dareh stek. Nah, kalau di anu, kan nak Sungai Dayang, kan nak. Sungai Dayang. Tak lamo, tak lamo. Nah, di Languang, Bang. Kalau di belakang tu, Kodak. Iyo, itu. Oh. Macam tu di kelok-kelok anu, ya. Kelok-kelok anu. Sekabu. Nah, itulah, dunsanak-dunsanak sadonyo dari pengurus Pemerintah Metro, ya, bakuliliang untuk menyampaikan bantuan ala kadarnya wabah corona. Warga kito, ya. 19. Bara 23, ya. 23. Sembilan. Si Win tu salah paham lah. Awak salah. Ya, ikolah tim-tim Satgas. Nah. Satbras, Satuan Bras. Ayo. Bantuaknyo ko nyo pakai masker, nyo pakai masker ko mambareh ko. Ngunyo bareh terlalu. Yo. Ni ado bareh 10 kan, abo? Iyo. Lah tibo, alun. Jauah. Jadi warga-warga awak banyak nan jauah dari pusat kota. Iko ko nan ka di anu. Nan ka dikayai ka rumahnyo. Dilieknyo kini tu, lai ko lah. Mudah-mudahan manfaat walaupun saketek, ya dah. Iyo. Diantakan awak. Untuang lai, anu. Iyo. Boleh lah, ha. Lah bapo ari Haji Zulkarnain boto. Di jalannyo, anu, malawan setirnyo. Sawah, sawah lah, sawah. Wah. Wah. Wah, cando Sumadayang. Ha. Agiah taruih. Lah, ndak amuahnyo dikiringan ko panjangan. Ndak diam dikiringan dah, Pak. Maliek se awak. Arsip. Ai. Hati-hati, Ji. Padang lubang di muko ko. Ha, dah tu. Ha. Oh. Sayuik-sayuik mato mamandang. Lai juo sawah di Metro, ndak? Padi lai ijau. Padi lai, padi sadang ijau, ko puang tu. Baru ijau tu. Masker kan ijau. Masker. Lah. Panjangan. Nah.